Tangsalo SK Shiram thaio RCC Cultural Tourism House gairing nok swlamnano twi holongthong phiyokjakha. Pandao manjakha Fishery Montri Prem Kumar Reang tei MDC Sulendra Nath tei TW ni bwkhaktwi TRP and PTG bedekni tangphangrok tei SDM, BDO no khobwi kubun ojomarokbo tongbaikha. Fishery Montri Prem Kumar Reang ni yaktwi phiyokjakha holongthong. Tripura hasteo tourism no phuarna bagwi kubun hasteni tourist beraina phaikhe lelana bagwi o RCC Cultural Tourism House swlamjagwi tongo. Gairing nok Tourism House tangthani 32 lakh hai rang mari swbaijakha. Kendro tei haphangni thani lamarokno kaham khe swlamna bagwi kok rohorjakha tei 2023 ni budget lama swlamnani bagwi budget ongkhornai hinwi bo sakha Fishery Montri Prem Kumar Reang. Tini TRP and PTG department ni Tourism Cultural House abo Reang para ba bosti o jekhane 95% Reang jekhane tongo, aro jaga no borokni tourism spot jodi tongkha hwnkhe ba o jaga o Tourism Cultural House tangwi joto phatarni je porjoton ba porjotok phainairok thunani charani je bebostha tongo, prai 32 lakh kasa kasini kaisa gairing construction wngnai, aboni tini silamne abo holong khulokmani jora. Tini oro phai manjak phaikha joto ani department ni director, tai deputy director, tai joto officer, tai ani loge phai manjak phaikha nini oro local MDC, orthat Dosda Kanchanpur seat no klaio abo ADC ni, aro chini MDC, chini Sulendra Nath Mohoday, tai phai manjak phaikha chini BSC chairman, tai joto line department, nini PWRD, DWS, tai nini current, hwnkhe BDO, additional BDO, hwnkhe SDM, jotono phai manjak phaikha, belai tongthokha. Tini obo hairok Sakan Sirmon ADC village, dirgo bochor na, sudu o prithibi jedin srishti wngo, o dini simino o Sakan pahar tongo. Kintu o Sakan pahar tini jora tei bonchito, Bharat borsho sadhinota wngmani 75 bochor par wngwi 76 bochor choli thangkha, o jaga tinibo bonchito tongkho. O jaga rokno agami dino bwswk prakritik sompod hoite nini bwswk nini horticulture, agriculture bwswk advantage wngwi tongkha chwng, kintu bastob kebo phunuk maya, kebo siya, rastaghat kwrwi, jogajog kwrwini karono. O din o jaga rokno agami dino kaham khe bai khe develop khainai abo kaisa tourism oro jehetu agami din rogo wngnai abo belai hathai kuchuk. Tourism o tamo tamo swnamjaknai? Aro sudu matro bo PTG department bai nirdisto ekta amount, aswk ni crore rokni amount ya, prai 30-32 lokho ni kaisa construction wngnai. Construction no gairing system wngnai, jehetu chwng gairing bai chwng adim jonojati, chwng gairing bai tongnai rok. O gairing ni itihas, sriti riti no chwng rokha khainai, ebong aboni design no abo house bo construction wngnai. Sir, oro tei kaisa nukmani hwnkhe chwng je oroni sok phaimani pore oro lamani je main to tourism o phainai khe lamani, tao porjonto lama rok kaham wngya kho je usuk kosto, it soling bo kwrwi. Koyekta jaga o khe obo rokno khe bwswk jora twi norok omo. Belai hambai chini media no, karon o kok ang sana tongmani, sudu udbodon ni dige no sai mai thangkha wngwi no. Hwnkhe o jaga o tabuk bonchito wngmani ektai no karon abo connectivity, orthat lama kwrwi. O lama ni bagwi chini rajya sarkar, oi BJP IPFT jot sarkar phai phaimani pore o Bidhan Sabha o specially obo lama ni kok kajak, even 2022-23 ni budget odhibeshon o Mahamanyo Rajyapal bo bini budget speech o bono sai sai sajak, SK Sermon je PWD road no kaham khaiwi tisanani bagwi complete nini drain hoite nini hoito jara jekhane culvert nango, box culvert nango, nini black top porjonto o ono complete khainani bagwi 15 kilometer no jai khainani bagwi no nini 46 crore rang nango, tei Kangrai ni prai 4.5 kilometer abono bo obo hai.